Vinaka turaga, marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai ena aua ni Botiboti, na italanoa, na veiwala, veisamai kei na veidredrevaki ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka tu vei kemuni kece sara ena vuku ni veisemati tiko ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko ena aua ni Botiboti kei Punjas. Brought to you by Punjas ena bogi vinaka edaidai. Na daru Botiboti, na veiwala, veisamai kei na veidredrevaki, o mu sa degi. Hey Punjas, scan and win exciting prizes and a Diwali go. Ia, rogoca vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko, sa veikidavaki tiko vei keda kece sara ena vuku ni nodaru live ni Botiboti, na veiwala, na veisamai, na veidredrevaki. O mu sa degi la ina ca sara ga ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece sara na lalawa ni sema tiko mai ena vuku ni daru Botiboti ena bogi vinaka edai. Au na vakabula tale tu yani vei kemudou na lalawa nei Metusela Seuta, dou bula vinaka vei Solomone Tuipelehaki mai Navisabasaba, Nadroga, Dreus Dolovina, Joape mai Fulaga, Malo Tauvata, Apenisa mai Yaro Malolo, kei Metusela mai Kadavu, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei Masa Ati. Ei, bula vinaka e loma ni LM 73, Roho Sami. Ei, Roho Sami, bula vinaka. Lakolako i Matapa. Ei, bula vinaka vei Deme. Bula vinaka Deme. O Matata Lami, tamai Eliki. Bula vinaka ena bogi vinaka nikua, au nuitaka ni dou marautaka sara tiko na veisemati ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko ena vuku ni nodaru Botiboti. Ei, bula vinaka vei Matelita Roko Cua, dou bula vinaka vei Lebo Moji, o Semi Viliame. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ka vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dou vata voli mai qoka ena vuku ni veisemati ena loma ni wakalevu ko na MV Bogi kei iko. Vei kemuni kece na veidraiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na vale tiko ira na pasidia ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page. Ena vuku ni nodaru Botiboti ena bogi vinaka nikua. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani, nodaru Botiboti ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga yani kina vei Sefanaia Rokodua. E sema sara tiko mai Tavuki, mai Kadavu. E, Masta, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kei na dau digitaki tiko na Viti FM mai Kadavu ena bogi vinaka edaidai. Na waqa ni vola, na ivolavola o cauravou qoka vei Sala, nona daulomani. Na kaukauwa ni dodomo ni cauravou qoka, ni cauravou ni Lomaiviti qoka, qai vola kina o koya vei Sala na dua na ivola me vakadeitaki Sala wale ga ena bula curumi tu kina na bula ni nodrau veidomoni. Qai vakatoqono na ivola: Ki vei iko Sala noqu daulomani. Na imatai ni gauna au raici iko kina, noqu daulomani, au sikalutu kina. Same time au raici iko, au same time tale ga au sikalutu kina. Na imatai ni gauna daru sota kina, same time tale ga na gauna qori au domoni iko kina. Matai ni gauna daru sota kina, same time sara ga. Au kila tale ga ni o iko Sala o domoni au dina. Dua na ka au via tukuna vei iko Sala noqu daulomani, baby darling. Sala, ki vei iko Sala, my love for you will never die. E, Metusela Seuta, dou bula vinaka. Rosami kei Sefanaia Rokodua. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena loma ni wakalevu qo na MV Bogi kei iko. Vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli mai ena qa ni vola vei Sala ena bogi vinaka nikua. Punjas, brought to you by Punjas. Ena veitokoni vinaka ena